Select your heroes. Select your heroes. Here comes.
To face you.
Oh!
to face you. Select your heroes. To face you. Come on.
new opponent is ready to face you. Select your hero. Thank you.
new opponent is ready to face you. Select your hero. Help me! Put it up!
new opponent is ready to face you. Select your hero. Down! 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 Down!
new opponent is ready to face you. Select your hero. Come on! Repulsor blast!
opponent is ready to face you. Select your heroes. Yeah.
ready to face you. Select your hero. Come on!
Finish. Yeah.
You win.